Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, durante hasoru malu ho Papa Leão XIV iha Vatikanu, ko'alia kona-ba situasaun Timor-Leste no situasaun mundu internasionál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi diskursu iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, segunda ne'e dehan, nia foin fila husi Vatikanu, Roma, no Amu Papa Leão XIV fulan hira ba kotuk mak eleitu nu'udar Papa foun, tuir Amu Papa Francisco nia dalan. Prezidente hateten, nia bá Vatikanu hanesan xefe Estadu, no iha mundu ne'e xefe Estadu barak, la'ós de'it rai Estadu ne'ebé maioria katólika. Prezidente hateten, iha Vatikanu hala'o enkontru ho Papa Leão, ko'alia kona-ba situasaun Timor-Leste, no mós situasaun iha mundu internasionál, liuliu funu ne'ebé akontese iha rai sira hodi hamate ema barak. Iha biban ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o benvindu ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ne'ebé foin fila husi Roma, Vatikanu, no husu nafatin ba Papa Leão, nafatin haraik bensaun ba povu no rai doben Timor-Leste. Emerenciana Pinto, STL News.